Tere Mats! Tere Helena! Räägime juhtimisest. Juhtimine. Mats, kas sina oled hea juht? See on nii keeruline küsimus, et minu optimism ütleb, et jah, olen küll. Minu teine pool ütleb, ega ikka ei ole küll. Eks see vajab väga head tagasisidet. Sõltub suuresti, keda juhtida, millal juhtida. Kuidas sinul juhtimisega? Ma pakun, et see sõltub, kas ma pean juhtima äriprotsessi või inimesi. Sellega ma hakkan nõustuma. Siis väga paljud ju räägivad sellest meemide vormis ka tihti, et ülemus, boss, liider, meeskonnajuht. Ma pakun, et neid peaks vaatama eraldi. Ehk siis ärijuht on hästi ratsionaalne, ratsionaalsed otsused, ratsionaalne tegevus, protsessipõhine töö. Aga ta vist ei oleks kõige parem meeskonnajuht. Sõltub tema meeskonnast ja mis on meeskonna eesmärk ilmselt, aga inimeste juht pigem siis on ikkagi selline inimestele suunatud potentsiaali märkaja, delegeerija, kaasaja, aga mõlemal juhul on hästi oluline, et juht õpiks ennast tundma ja oma tiimiliikmeid tundma. Ja kas mitte liiga kergesti juhtu seda, et me anname juhi tiitli inimestele, kes on keskmiselt aktiivsemad, jutukamad, ettevõtlikumad ja me ei vaata, mis on see eesmärk, mida ta tegelikult täitma hakkab? See oht on. Teine oht ma märkan. Me tahame, et juht oleks nagu imeinimene. Hästi kiire reaktsiooniga, mõtleb kõike seda rahulikult läbi, praktilise meelega organiseerimisvõimeline, kes pakub välja ideid, viib asju lõpuni, on vajadusel nõudlik, küsib inimeste arvamust, kuulab hästi, on sõbralik ja nõudlik. Vist peaks olema, aga... Aga kuidas seda olukorda lahendada, küsiks vaatajalt? Aga kui alustaks sellest, et vastus küsimus, et kas keegi on hea juht või mitte, siis küsime, et mida või keda ta juhib, mida see organisatsioon tegelikult juhtidelt vajab, mis faasis on organisatsioon ja meeskond oma arengus, ehk siis täpselt sama juht, samade tunnuste, samade stiilidega, see võib olla ühes kohas väga hea juht ja teises kohas enam mitte nii väga hea. Ja samas, kui me võtame juhi, me hakkasime rääkima sellest, et me võtame juhilt väga palju, aga näiteks kui me teame enda tugevusi, enda nõrkusi ja me teame oma tiimiliikmete tugevusi ja nõrkusi, siis meil on võimalus tiimi kaasada, saavutada palju rohkem. Ehk siis see sama koht, et juhina ma ei saagi üksinda kõike teha, et meeskond on see, kes aitab mul eesmärki ellu viia. Ja kui juhi nõrkus on näiteks protsesside juhtimine või süsteemsus, siis kui mu tiimis on nii-öelda see number 2 inimene, kes meid selles aidata saab, siis me suudame koos palju rohkemat teha ja minul kui juhil võetakse ka natuke rohkem nagu stressi maha ja ma annan inimestele võimaluse siis tunda hästi ennast nende tugevustes. Hea juht on see juht, kellel on hea meeskond tervikuna. Ja kui niimoodi vaadata, siis juhtimine on ju ka koostöövorm. Lõplik vastutus jääb ikkagi meeskonna juhile. Eks sinu teadlikkus juhina oma tugevatest ja nõrkadest külgedest, millised on sinu kui juhi tugevad küljed ja kelle sa saad meeskonnast kaasata juhtimistegevusse, et aitaks sind? Ja kas juhid on valmis küsima tagasisidet oma tiimi liikmetelt ka selles osas, mis on nõrkused, sest tihtipeale on hea, kui me kuuleme seda, et milles me head oleme, aga kui meile öeldakse, et mis ei ole võib-olla nii hästi, et kas me juhina oleme nii avatud seda tagasisidet vastu võtma või tunnistama seda, et mul on ka nõrkused, et ma ei olegi nagu see juht, kes saab kõigega hakkama. Nõrkused on tugevuse pahupool. Kui me teame tugevusi, teame nõrkuseid ja sellest meeskonnas avalikult, rahulikult rääkida, aga selles vaatenurgas, kes on need inimesed meeskonnas, kes suudavad juhile abiks olla oma nõrkused katta, siis sealt võiks saada päris hea koostöövormi juhtimisse. Absoluutselt. Ja kui minna järelkasvu teemasse ka, et kui sa oled juht, et kuidas aru saada, kes minu tiimis täna on see inimene, kes võiks olla järgmine juht või siis mingisuguse teise osakonna juht? Aga siit ka soovitused juhile, äkki juhid, kes te praegu kuulate, vaatate, vaadake oma meeskonda selle pilgu, kes võiks olla sellest meeskonnast juhi kandidaat, kellel on teatud juhi võimekust, ehk me jõuame varjatud potentsiaali juurde. Ja üks selline suurem mõte küll, kui juht tunneb siirast rõõmu selle üle, et tema meeskond ja tema meeskonnas olevad inimesed saavad hästi hakkama, mitte niivõrd mina juhina,
kuivõrd minu meeskond inimestena, meeskonna tervikuna, siis see juht on kindlasti hea juht. Mul on hea meel, et sa oled meeskonnas hästi hakkama saad. Samad sõnad, Mats. Aitäh sulle. Aga aitäh, Helena.